King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang at milagrosong larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud ming dibinung Anak mu, Ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelinguan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi. Ikeng maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at pangatuklas ning tune panulu niti at epektibung bakuna. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, dirian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing kayang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alub. Adinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, mibilin mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapaminalung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibalan na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Ikeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan na la't pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding Obispo Lanle Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklus da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family. Healing, Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, Lizelle Solis, Nestor Panganiban, Bel Trinidad, at Domingo Gosun. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Jason, Domingo Senior, Consuelo, Lolita, Crisanta, Roland, Pantaleon 9 Days, Elizabeth, Jimsy, Ricardo, Eduardo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Orlinda, Lucas, Consuelo, Leonor, Lito, at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamukulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. King aldo pung iti, gaganakan taya ing piesta nang San Felipe Neri, metung a pari. At binansagan deng santu ning tula. Siguru komedyante ya, ne. Kaya mapamatula ya, mapamakaili ya, ining santu ngeni. Deng titukan nang sinuyuan, lapi deng masakit, makasukul, tiru no reng anak. At masayang pepapagkumpisal king panaun anyang 1500s karin king Roma. At batang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa't pagkalungkutan ding kekatang kasalanan. Anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing Ari ning mabilug a yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, sinabi mu, ing potang pakilala mu keng pasibayu, o pakikian mu keng pasibayu ding pusu mi, mikatmuan la king tula. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, patnubayan mu kami, ban keti pasulip, takman mi na ing tula banua. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, susundu mung iangat ding matapat keka king ligaya ning kabanalan. King kekang lugud, palablaban me kekami ing api ning Espiritu Santo. Tune ping miglapo king pusu nang San Felipe Neri. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Pakaluluan mu kami, O Ginu, Dios da ring sabla, at lingusan mu kami, at dinan meng takut keka ing balang bansa. Bustan mung akilala ra ka, antimo nung makananu ming akilala king alang aliwang dios subali keka, O Ginu. Pakit kang panibayung waga, at palto kang bayu mung mala. Tipunan mu la ring tribu nang Jacob, ibalik mu na karela ing kekang pengaku. Antimo kanitang minunang aldo, pakalulu ka, Ginu, king balen a mamaus king kekang lagyu, king Israel a pepakamalan mu, antimong pangane. Lunusan mu ne ing siudad mung banal, ing Jerusalem a kekang karinan. Katmuan me ing Sion king dalit ning kekang kapurian, at ing santuaryu mu king kekang kaligayan. Munye kang patutu karing lelangan mu, kanita pang minuna, at tuparan mu na la retang bage maula king lagyu mu. Ablasanan mu na la ring manayang ablas keka, at papalyarian lang maging matampang paniwalan ding kekang propeta. Pagkalub mu, O Ginu, ing panalangin ding kekang talasuyu, agpang king bendisyun a inapse nang Aaron king kekang balen. Kanita akilala ra ding sablang tau king ika ing Ginu, ing Dios a alang angga. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing sala ning kekang kalam. Ipakit me kekami, O Ginu, ing sala ning kekang kalam. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekang pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing sala ning kekang kalam. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing sala ning kekang kalam. Bustan mung ing saingsing da ring bihag miras arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing sala ning kekang kalam. Kanita ikami naman a kekang balayan at tupang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man, at purian alang kapupusan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing sala ning kekang kalam. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, atilu king dalan paukyat Jerusalem, mumuna i Jesus karing alagad na. Ding alagad mipmulang kapikakunuan, at ding taung tutuki kaya tatakut no man. Misan pa kewa ni nong Jesus ding 12 alagad at sinabi na karela ing mapalyari kaya. Lawan yu, ngana karela, paukyat tamu Jerusalem, at karin ing Anak ning Tau miyabie ya karing pamuntuk ding saserdote at eskriba. Atulan deng mate, at ibie re karing pagano. Deti panyunu re, pagluran de, pamatbatan de at paten. Dapot kaybat na ning atlung aldo, subli yang mie. Linapit la kang Jesus i Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at ngara, Maestro, atin keng buring aduan keka. Nanu ing buri yung aduan kanaku? Nganang kinutang karela. Mekibat la, nung lukluk na ka king maligayang kayarian mu, ipagkalub mu sa ing makalukluk keng mingatba keka. Sinabi nang Jesus karela, e yu balu ing aduan yu. Apibata yu kaya ing kasakitan a pibatan ku? Malyari ko kayang pabinyag kalupa na ning binyag a paminyag da kanaku? Malyari kami, ngarang mekibat. Sinabi nang Jesus karela, ing kasakitan a pibatan ku, tune ping pibatan yu, at mabinyag kayu king binyag a ikabinyag ku. Dapot ala kung upayang mamili nung ninu ing magbili king dane kung wanan, o kaya king kaili. Ding luklukan a sasabian yu, sasadya no ning Dios para karing pinili nang lukluk kareti. Inyang dimdam da ring 10 alagad iti, mimua la kari Santiago at Juan. Uli nita, pepalapitan no ngang Jesus kaya at ngana, baluan yu, king ding pagano giginuan do ring bibilang dang pamuntuk da, at ding mamuntukan ila ring mapapamintu. Kekayu e makanyan. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, maging talasuyu ya karing aliwa. At nung ing metung kekayu buri neng maging mumuna, maging alipan de ring sabla. Uling agyang ing Anak ning Tau, e ya dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu, at idaun ne ing bie na king pangayatbus ding dakal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a yabak pasibayu kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Pila na pung bulan ing milabas, inyang i metung a mayor king Manila, sarcastically, migsalita ya, ngana, "Hinihintay namin bakuna, dumating mga tarpaulin." Ita pung metung a mayor. Ing buri na sabian, malambat da nang panayan ing bakuna, e daratang, o tarpaulin lang pampulitika ring dintang. Larawan no ning metung a patagalan dang presidente. Ngening marakal a taung mangamate at mangaturan king COVID, at malaut pa ing eleksyon, dapat sana ing tutukan ing bakuna, deng quarantine facilities, nung nanu pang masanting gawan kaniti, detang mengalak a obra. Pero itsurang atin nang siglulu kareng buri rang posisyun king daratang a eleksyon. Nya pin ing kainan itang mayor ita. Oto ini pa ing unahan, ngening atin tamung mas dapat lingunan. Ala, makanyan pu ing ketang sarcastically a pamag-comment na. At keni pin pung kekatang ebanghelyo, o ine, dening aduang alagad, Kabang ing Apung Ginu magsalita ya tungkul king danasan nang kasakitan at kamatayan, kabira-bira de ning aduang alagad, lepitan de, potang magari ka, pakisabi ming mayap, sana gawan mu kaming left and right hand mu. Ing Apung Ginu, kasakitan ing lalwal king labi na. Nya retang aliwang tau, tatakut la ngana, uling papunta Jerusalem, uling medyu mature la babau king pamamunta na Jerusalem, at mangamanu tungkul king kamatayan na, deni namang aduang alagad, manambisyun la. At buri la nang unahan deng kalupa rang alagad, bang akua ro retang juicy posisyon king mismung administrasyun na ning Apung Ginu. Sabagay, sana sinabi na ning Apung Ginu, "Sige," ngana, "sanang buri yu, potang mipaku ke king krus. Sanang buri yu, keta kung nung sanu kareta, left and right ku ketang pakapaku. Ketang pangapaku ku karin." Pero ali, ne? Well, ing gewa da pu rening aduang apostol, yan naman ing normal, e, keng bie tamu anting tau. Kasi ing bie tamu keti king yatu, talaga namang pakiabutan tayang number one. Ne, gawan ing egana-ganang paralan, ban kanita, itamung mumuna. E ta bisang paitauli. Nya, buri ta nang unahan ding aliwa. Siglulu mu yan, e. At talaga namang nung bisa ka mag-number one, pagsikapan me. Gawan ming sabla. Antimo ini, gagawan da ring adua, manaluntun la. Bubulung na la. Kening pwedeng potang mamie karela kaniting ambisyun da. Maging left and right hand na ning Apung Ginu. Oneng ing Apung Ginu dinan nang lesson keni, ating reversal of fortune king kayarian banua. Ngana, detang mumuna, mitauli la. Detang tauli, ilang muna. Atin pamagpatauli pala, ya pin ing serbisyu kareng aliwang tau. Potang e me ambisyunan ing number one, kasi mu miras ya keka. Pero pag ambisyunan me, mawala ya keka. At king Apung Ginu keni, tsutsura ya ing ambisyun, patse personal ya mu. Ing ambisyun alang serbisyu, manyira ya king pangatau, at manyira ya naman kalupang tau. Uling kening ebanghelyu tamu, e na naman pegbawalan, ay, kung mag-ambisyun, ali. Ane, tiru na la mu nung nanung sukat dang munang gawan. Ing e re man isipan tang number one, ing kailangan da pang isipan, ing sumuyu. At kanita, tuki ya itang nasa ra, itang buri da. Nya kekatamu naman pu keni, ini mu naman ing paganakan na ning Apung Ginu. E ta man kailangan isipan ining mumunang dili, maging dakila keti king yatu. Uling ibie re kekatamu yan, ipagkalub ya kekatamu. Na e ta mu na apansinan nung ing kekatang dikilan, malinis at ganap a kasuyuan king kaparang tau. Amen. Amen. Ngeni kekatamu la pung yatad king Apung Ginu, sabla tamung kayadwanan, itamung tuturuan na ning Apung Ginu nung makananu maging tune dakila at iti ya pin ing pagpatauli, maging talasuyu ring sabla. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Anak ning tau a dinatang ban sumuyu, pakiramdaman mu kami. Anak ning tau a dinatang ban sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para karing manimuna king Santa Iglesia, E sa melalako king karelang kaisipan, king i Kristo dinatang ya, e ban pasuyu, nune ban sumuyu, at midaun king bie na, para king pangayatbus ding dakal, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau, a dinatang ban sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para karing mumugit king gubyernu, e ra sa kakalingwan, king ing tune karangalan, atyu king pamanyuyu karing memalen, at alayu king ila, palawe lang antimong Ginu karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau, a dinatang ban sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para karing daralan kasakitan, atalastas da sa, king ing karelang pamagdusa, malyari rang gawan dalan papunta king tagumpe, antimo ing depatan nang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau, a dinatang ban sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, mipamisan sa king Dios ing kekatang kasalpantayanan at kapanaligan, ngening balu ta na ing bayad ning kekatang pangayatbus, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau, a dinatang ban sumuyu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, binie ming bugtung mung Anak, ban mitimawa kekami king kayang alang kasing ulagang sakripisyu. King kapamilatan na, tumibe sa ing kasalpantayanan mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Ikanta ta pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, saupan mu kami, ikeng midadaun kaniting sakripisyu ning kapurian, ban atukyan mi ing alimbawa nang San Felipe. Gawan mu keng parating masaya king kekaming obra, para king kaligayan ning kekang lagyu, at ikatula ring kapara ming tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, mabie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius, kambe nang Angelito. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kakapatad, tangan pu, masya tamu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. ing atyu ya ing Dios a malugud, nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Siklaud tamu pu, panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ning bugtung nang Anak, keka i Maria binili ning kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagularin ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Felipe ning Neri. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami king pamangan mung ibat banua. Kabang tutuki kami king alimbawa nang San Felipe Neri, parati ra ka sanang pagdulapan ikang kabukud-bukud a santungan ning kekaming bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu, mimingat tamu ngan.